Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Eelmises kahes loengus tegelesime sellega, et uurisime tingimusi, millal neli punkti asuvad ühel ringjoonel. Ja ma joonistasin nende loengute tulemused joonistena siia töölehe peale ülesse ka ja tuletame need siis hakatuses kiiresti meelde. Üleeelmises loengus me siis nägime, et nelinurk on kõõl nelinurk parajasti siis, kui kaks nurka, mis toetuvad selle nelinurga ühele küljele, on võrdsed. Et siis ma võin siit seda ringjoont muuta ja me näeme, et alati need kaks nurka on ja jäävad võrdseteks. Teine tingimus, mis samuti kirjeldas kõõl nelinurki, oli siis see, et nelinurga kaks vastas nurka andsid kokku 180 graadi. No, siin me siis näeme 98 graadi plus 82 graadi. On 180 graadi ja kui ma jällegi seda ringjoont ka muudan, muutuvad need nurgad, aga mis jääb samaks on see, et nende nurkade summa on 180 graadi, mitte lihtsasti arvutada. Nii, ja mis oli oluline, oli see, et need tingimused olid nii tarvilikud kui piisavad. Ehk siis igas kõõl nelinurgas kehtivad need mõlemad tingimused, no, et siis need kaks nurka on võrdsed, ja et need kaks nurka annavad 180 graadi, ja kehtib ka vastupidine, et kui mingisuguses nelinurgas kehtib, näiteks siis see tingimus, et need kaks nurka on võrdsed, siis see nelinurk on kõõl nelinurk, ja kui mingis nelinurgas vastasnurkade summa on 180 graadi, siis see nelinurk on kõõl nelinurk. Need on siis tarvilikud ja piisavad tingimused. Ja proovime siis nüüd neid teadmisi kasutada ära ühe lihtsa ülesande lahendamisel. Ja ülesanne kõneleb meile ühest nurgast tasandil, olgu see nurg siis VAC. Ja võtame selle nurga sees ühe punkti, olgu see punkt D. Ja joonistame sellest punktist nurga haaradele ristsirged ja tähistame ära nende ristsirgete lõikepunktid nurga haaradega. Ja tõmbame ära siit ka lõigud AD ja EF ja mõõdame ära kaks nurka. Mõõdame ära nurga DAE ja nurga DFE. Nii, tõstame need nurga suurused siit välja ka. Me näeme, et ka need nurgad tulevad võrdsed. Ja kui ma liigutan seda pilti, siis võib näha, et need nurgad jäävad sama suurteks. Näete, jah? Nii. Ja loomulikult tekib küsimus, kas see on juhus või peabki see alati niimoodi olema. Nii siis me esitame küsimuse, miks on nurgad D ja E ja D ja F võrdsed. Kas me suudame seda kuidagi aruteludel põhjendada. Ma joonistan siia ära ka need täisnurgad. Nii, et teil oleks ülesande tingimused täielikult kirjeldatud. Nii, siin olid siis täisnurgad. Ja ma küsin, miks on siis nurgad D ja E ja D ja F alati võrdsed? Kas see peab niimoodi olema? No, töölehega mängides tundub, et küllap ikka on. Ja nüüd on siis küsimus teile, miks niisugune võrdus kehtib. Pange see video natukeseks seisma. Mängige selle pildiga töölehel ja proovige siis leida loogilise arutelu teel, miks need kaks nurka on võrdsed. Ja ma ütlen teile vihjeks, et neid teadmisi, mis siin loengu alguses üles korratud, läheb selle ülesande lahendamise juures vaja. Mõtelge siis, kust te leiate selle pildi pealt üles kõõl nelinurga. Head nuputamist teile, kohtume mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite natukene mõtiskleda selle ülesande üle, et te leidsite lahenduse üles. Ja proovime siis nüüd üheskoos ka selle ülesande peale mõelda. No, ülesandes on tarvis teha kindlaks kahe nurga võrdsus.
ja mõtleme, kas me teame mingisugust tingimust, millal kaks nurka on võrdsed. Tõepoolest, meil oli üleilmises loengus niisugune tingimus, et kaks nurka, mis toetuvad ühele lõigule, on võrdsed parajasti siis, kui need vastavad neli punkti on ühel ringjoonel. No, vaatame, kas need nurgad DAE ja DFE toetuvad mingisugusele ühisele lõigule. Ja tõepoolest toetuvad lõigule DE. Ja see tähendab seda, et need nurgad DAE ja DFE on võrdsed parajasti siis, kui vastavad neli punkti A, E, D ja F asuvad ühel ringjoonel. Vaatame siis, kas on ka niimoodi. Joonistame siis ringjoone läbi kolme punkti A, E ja D. Ja vaatame, mis siis juhtub, kas see punkt F osutub ka selle ringjoone peal olevaks. Ja tõepoolest, ükskõik kuidas me seda nurka või punkti D ka ei liigutaks, need neli punkti jäävad alati ühele ringjoonele. Ja tõepoolest on lootust, et see tingimus kehtib. Aga see ei ole veel tõestus. Me ei ole veel näidanud, et need neli punkti tõepoolest ühel ringjoonel on. Ja mõtleme siis, miks nad peaksid seda olema. Kas meil on kuidagi mingisugust teist tingimust kasutades võimalik näidata, et A, E, D ja F on ühel ringjoonel. Ja no, ma ei oleks seda teist joonist see joonistanud, kui seda vaja ei läheks. Proovime siis, kas me saame seda tingimust kasutada, et nelinurga vastasnurgad on kokku 180 graadi. Kas meil õnnestub seda näidata? No, vaatame, meil on siin kaks paari vastasnurki. Meil on siis nurgad tippud A ja D juures ning nurgad tippud E ja F juures. Ja nüüd näeme, et aga nurgad tippud E ja F juures on mõlemad täisnurgad. Nii DFA kui A ja D on mõlemad täisnurgad, ehk siis 90 graadi, ja sellest tulenevalt nende summa on 180 graadi. Järelikult tõepoolest A, E, D ja F asuvad ühel ringjoonel ja järelikult tõepoolest nurgad DAE ja DFE peavad olema võrdsed. Niisugune lihtne ülesanne siis seekordses loengus. Ma loodan, et see meeldis teile ja järgmises loengus teeme siis veel harjutusi niisuguste tingimuste peale, millal neli punkti asuvad ühel ringjoonel. Kohtumiseni järgmises loengus.